Nuevamente el escenario de la Casa de Tabasco en México, Carlos Pellicer, se llenó de música con la presentación del concierto Sonidos del Cosmos, en el que participaron la soprano Cari González y el tenor Eduardo Pirín, acompañados del pianista Luis Ricardo Martínez. Con un amplio repertorio que incluyó arias de ópera francesa e italiana, este evento musical se ganó el reconocimiento del público. La talentosa soprano Cari González tiene estudios en la Escuela Nacional de Música de la UNAM, mientras que el tenor Eduardo Pirín Albarrán tiene estudios de guitarra especializado en bolero y huapango.